Futiha boleh, Fataha boleh. Nak baca Fataha ke Futiha? Nanti dijelaskan. Boleh dibaca babu, boleh dibaca baba. Futiha pun boleh, Fataha pun boleh. Nanti dijelaskan. Ya, serba boleh. Babu pun boleh, baba pun boleh. Nah. Ini al-hikam, kata-kata hikmah, mutiara kata yang disusun oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Setelah memahami ayat Al-Quran, hadis Nabi, kemudian beliau membuat kesimpulan. Oh, luar biasa. Yang ada kaitan dengan ini tadi, bahwa kelemahan manusia lah yang memaksa manusia untuk terus bersandar pada Allah. Fakir. Tadi saya katakan, sifat kefakiran manusia kepada Allah, sifat lemahnya, sifat kekurangan yang Allah sebutkan dalam firman tadi saya katakan, ia bukan, walaupun ia sifat kelemahan dan kekurangan, bukan kehinaan manusia. Justru disitulah letak kemuliaan manusia di sisi Allah berbanding makhluk-makhluk yang lain jika manusia menyadarinya. Sentiasa menyadarinya. Dalam bahasa Ibnu Qayyim, dawamul liftiqar. Dia akan jadi manusia yang paling mulia. Tapi jika iftiqar, sifat semula jadi ini manusia lupakan, tak disedari, tak diingatinya, bertukar menjadi ghani tadilah. Daripada fakir menjadi ghani tadilah. Oh, disitulah awal kebinasaan dan kerugian serta kecelakaan manusia. Kenapa dikatakan kecelakaan dan kerugian? Amalnya ditolak, walaupun amal baik. Yang amal tak baik memanglah dikira. Direkodkan. Dan dia tidak mendapat apa pahala. Ini kesimpulannya untuk memudahkan pemahaman. Rubbama saya baca fu dulu ya. Rubbama futiha laka babut ta'ati. Kalau dibaca futiha, itu belakang kena babu. Babut ta'ati. Futiha babu. Tapi kalau dibaca rubbama fataha laka babat ta'ati. Kalau fataha babat ta'ati, kalau futiha babut ta'ati. Terjemahnya berbeza. Ya. Wa ma futiha laka babul qabuli. Babu. Wa ma futiha laka babul qabuli. Tapi kalau dibaca wa ma fataha laka babal qabuli. Lain. Sebab bahasa Arab tu kan, bahasa Arab ni kan huruf akhir boleh berubah-ubah ya. Itu namanya i'rab. Contohlah apa namanya al-kitabu kan. Boleh al-kitabah, boleh kitabi, boleh kitabu kan. Bahasa Arab macam tu. Rabbun, marrabbuka rabbun. Rabbun boleh rabbin, boleh rabban. Itu bahasa Arab. Bahasa Melayu tetap. Bahasa Arab tak ada i'rab. Kalau ini meja, hingga kiamat meja lah. Tak akan jadi meju, jadi miji. Tak ada. Sehingga bahasa Melayu susah kerana perlu hafal. Setiap satu patah kata kena meja. Saya beli meja. Saya buat meja. Saya bakar meja. Saya angkat meja. Saya duduk atas meja. Meja je. Kedudukannya dalam ayat jadi apa pun meja. Bahasa Arab tidak.
Perubahan itu akan memberitahu kita tentang kedudukan kalimat itu dalam ayat menjadi apa. Jadi subjekkah? Jadi objekah? Itu udah. Dari segi baris pun, oh ini jadi subjek. Pelaku. Oh ini jadi objek. Apa? Objek. Kalau subjek pelaku, objek. Objek lah. Jadi objek. Apa namanya dah? Katalah kucing makan ikan, kan? Kucing makan ikan. Kan kucing subjek. Ikan jadi objek, kan? Jadi kucing itu pelakunya yang dia makan. Jadi ikan yang dimakan namanya objek lah. Apa bahasa Melayunya objek? Objek bukan bahasa Melayu. Jadi bahasa Arab lain tu. Kena bacanya kena akala, kan? Akala makan. Al-kitu kena di tu. Pasal subjek tu. Kan? As-samaka kena bari atas. Akala kitu samaka. Mana kucing makan. Oh, kitu tu pelaku. Sebab itu tu. Samaka itu objek. Sebab itu ka. Nah, apa maknanya? Begini. Rubama futiha laka babut ta'ah. Kalau dibaca fu lah. Ya. Boleh jadi atau sering kali. Ada dua maknanya. Boleh jadi pun boleh, sering kali pun boleh. Futiha dibukakan. Dibukakan. Laka bagi engkau babut ta'ati, pintu ketaatan. Pintu ketaatan. Wa ma futiha laka babul qabuli. Sedangkan, waktu sedangkan, bukan dan. Namanya walhal. Bahasa Melayunya walhal. Waw haliyah. Walhal, padahal, sedangkan, tidaklah dibukakan bagi engkau pintu penerimaan. Fahami betul-betul. Agak-agak rekod yang jangan rekod itu menjadi pembantu untuk mengingat. Sebab kalau tak rekod nanti nak tanya bingung lagi. Lupa lagi. Saya ulangi. Boleh jadi atau sering kali, acap kali. Bahasa lama acap nian. Itu lagi bingung, ya. Rubama. Rubama boleh jadi, kerap kali, sering kali, acap nian. Nah, itu bahasa dulu kan. Dibukakan bagi engkau pintu ketaatan, sedangkan tidak dibukakan bagi engkau pintu penerimaan. Itu kalau dibaca fu, ya. Sekarang dibaca fa. Boleh jadi, sering kali, dia telah membukakan. Ada dia. Dia telah membukakan bagi engkau akan pintu ketaatan. Dia itu dia Allah lah. Subjeknya ada. Dia, domir, banyak pada Allah. Jadi boleh jadi, sering kali, dia Allah telah membukakan bagi engkau pintu ketaatan, sedangkan dia tidak membukakan bagi engkau pintu penerimaan. Terpulang apa itu cara bacanya. Sebab kan Al-Quran ini jamaah sekalian, jangankan apa namanya kitab-kitab Arab, Al-Quran pun pada awalnya tak ada baris. Jangankan baris, nuktah pun tak ada. Sehingga ba, ta, tha, ya, nun sama. Tak ada langsung. Iya. Ketika Islam sudah sampai keluar Arab, sampailah ke Iran, ke Persia, sudah ada idea untuk membubuh baris sehingga orang yang bukan Arab, yang tidak berbahasa Arab, tahu membezakan antara ba, ta, tha, nun, ya. Karena kalau tidak kan sama nanti. Ketika Islam sudah sampailah ke Asia Tengah, sudah sampai ke Afrika. Nah, ada seorang namanya
pakar nahwu, Ad-Du'ali, Imam Ad-Du'ali, buat kaidah-kaidah. Bukan hanya titik, tapi baris pun dibuat. Sehingga orang bukan Arab pun bacanya betul. So, bayangkan kalau orang bukan Arab, baca Al-Quran tidak ada baris. Macam mana kalau kita baca? Kalau kita baca sana. Ya. Ya, sekurang-kurangnya mereka lebih banyak betulnya. Cuma kalau kita tak ada baris, mungkin kita baca yang ini bukan Quran ya. Tak tahu mungkin pening-pening baris domah semuanya lah. Mungkin akhirnya rubumu futuhu luku bubu sudu buru duruku gitu. Atau baris bawah semua. Ribini fitihil likit. Ini sedikit. Iya. Dan hingga hari ini rupa-rupanya yang berbaris hanya Al-Quran. Karena memang ulama berkhawatir kalau orang nanti baca salah susah. Soalnya ini kitab Indo nih. Al-Quran kan. Hadis Nabi, apalagi tafsir, apalagi buku ifat, jangan harap tak ada baris. Tak ada baris. Kitab yang terbaik, mana ada baris. Tapi kerana kaidahnya boleh difahami, karena kaidah sudah boleh difahami, ada kaidah tertentu, sehingga tak ada masalah, tak ada baris pun. Itu boleh dipelajari dan senang. Sangat senang. Senang karena tetap kaidahnya. Ada kaidah, walaupun banyak, hanya perlu mengingat satu kaidah. Bayangkan bahasa Arab ni. Bahasa Arab ini pecahnya banyak, tapi sebenarnya hanya perlu mengingat satu kaidah. Sehingga grammar Arab relatif paling mudah daripada sekian banyak grammar-grammar yang bahasa yang lain. Yang kata ini, yakni sahabat saya yang dahulu mengambil kuliatul adab, adab wal lughah. Yakni fakulti sastra dan bahasa. Pengajian Islam, tapi yang diambil pelik. Di Surabaya waktu itu. Dan di situ ada bahasa asing, terpulanglah pilih apa. Bahasa Arab wajib, karena itu ya Universiti Islam, bahasa Arab wajib lah. Yang bahasa asingnya, itu ya Inggris, Perancis, Jerman, Belanda, apa lagi satu itu. Ada 7 pilihan dia. Ya, saya tak ambil itu. Itu kan kuliatul adab al-lughah. Jadi kawan saya ini ambil, kejap-kejap, tolong dengarkan. Tolong dengarkan, saya habiskan dulu. Jadi, kawan saya ini ambil, sebab syaratnya 3 paling tidak, 7 bahasa asing itu 3. Arab tidak termasuk dianggap bahasa asing ya, karena itu bahasa wajib. Bahasa pengantar. Bahasa Indonesia itu terpulang. Jadi, kawan saya ini ambil, Inggris, Perancis, dan Belanda. Ya, 3 sekali. Dengan Arab lah. Arab tu wajib lah. Tahu tak jamaah sekalian? Kawan saya ini bukan tamatan pondok. Bukan. Di sekolah biasa, kemudian masuk sekolah apa tak tahulah. Jadi masa itu masuk tu ya macam bertatih-tatih lah istilahnya. Taklah fasih sangat, tapi sudah mulai ada sudah ada basic lah. Tahu tak jamaah sekalian? 4 tahun belajar itu untuk dapatkan degree. Kan degree 4 tahun ya. Degree 4 sini pun 4 tahun ya? 4 tahun, kemudian lagi sambunglah 2 tahun setengah untuk master, doktorandus, kalau Indonesia panggilnya, sambung lagi ni. Dia cerita, selama 4 tahun pertama belajar khas bahasa Arab tu, dari 4 bahasa, Arab, Inggris, Jerman, Perancis dan Belanda, yang paling cepat sekali dia kuasai bahasa Arab. Ya, yang lain bukan yang lain tak boleh kuasai, setelah selamat dia pandai fasih dalam 5 bahasa itu tak ada masalah. Paling cepat. Jadi saya tanya, Syekh, macam mana you boleh? Iya, paling mudah. Pertama kaidahnya mudah. Kedua mungkin dibantu karena hari-hari baca Quran, gamaknya lah. Solat baca Arab, gamaknya lah. Doa bahasa Arab. Yang lain susah. Hanya kemirikan, ada yang mirip bahasa asing tadi dengan bahasa Arab dari segi grammarnya, yang di bahasa Perancis katanya. Ada kemiripan. Dari segi male female-nya, mu'anas mudzakarnya, itu ada banyak kesamanya. Yang Jerman teruk nak baca pun pening.
Tapi akhirnya fasih. Dia sendiri buat, itu saya berani katakan itu karena yang cerita itu yang mengalaminya. Jadi dari segi masa, dia kata, masa yang kita perlukan lebih singkat untuk menguasai bahasa Arab daripada untuk menguasai bahasa. Sarannya start from zero ya, semua kosong ya. Dan memang betul. Rupanya lah senang, sistematik dan mudah. Dan ini jaminan Quran. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fal mudzakir. Quran cerita. Demi sesungguhnya Al-Quran ini kata Allah, kami telah mudahkan, yassarna. Yang kata mudah itu Allah, bukan kita. Tujuannya apa? Kenapa Quran dimudahkan daripada segala-galanya? Fahal min mudzakir? Ada tak di antara kamu yang ingin menjadikannya peringatan? Kalau tidak ada, keterlaluan lah. Aku dah bagi mudah tapi yang kata susah tu kita. Allah yang kata mudah. Ya itu salah kita lah. salah kita. Baik, tak apa. Itu kalau yang kita tahu, tanyalah. Mungkin ada kawan yang belajar kuliatul adab wal lughah, kuliah sastra dan bahasa, mungkin tahu sangatlah. Mereka lebih layak cerita karena ada pengalaman. Saya yang diberitahu oleh kawan saya itu dia. Betul katanya, betul. Jadi kalau kamu tanya saya, dulu saya hanya perlukan beberapa 1 ke 2 semester itu untuk boleh mahir dalam bahasa Arab. Yang lain belum cukup. 2 semester belum fasih. Belum fasih. Karena fasih kan pun susah kan? Mungkin dari pronunciation-nya dari situ. Arab kan ya senang dia kan. Kalau sebelumnya mungkin baca tak fasih, kan lidahnya bukan lidah Arab. Mungkin sebelumnya bacanya tak pelat Arab lah. Mungkin alhamdulillahirabbil ngalamin. Baik, apa makna ini jamaah sekalian? Tadi saya katakan, bila seseorang itu tidak menyadari sifat iftikor pada Allah, itulah kerugian yang paling besar. Sebaliknya, jika orang itu menyadari sifat iftikornya, sifat semula jadi, disitulah justru letak kemuliaan manusia di sisi Allah melebihi daripada makhluk yang lain. Ini kesimpulannya. Rubama boleh jadi Allah telah membukakan bagi kita pintu ketaatan. Hari-hari Allah buka pintu depan kita untuk melakukan kebaikan. Betul? Betul kan? Terbuka kan? Nak belajar Quran ada, nak sedekah ada, nak solat ada, nak coba apa? Pintu ketaatan terbuka luas di hadapan kita sekarang ini. Apalagi bila kita sehat, kita ada waktu, kita ada harta, macam-macam pintu ketaatan terbuka. Dan kita pun peluang untuk buat baik ada, kita pun ada kemauan. Betul? Ada kemauan. Paling tidak ada 3 ya mas sekalian ya. Pertama, ada peluang untuk buat kebaikan. Yang kedua, ada kemauan. Yang ketiga, ada kemampuan. Betul? Yang pertama tadi, yakni ini. Futiha babut ta'ah, terbuka. Kedua, istita'ah, kemampuan melakukan. Kemampuan. Ketiga, iradah. Bila 3 ini ada, menyatu, insya-Allah kebaikan akan dapat kita lakukan. Peluang ada, peluang bersedekah ada, kemampuan bersedekah ada, keinginan bersedekah, pasti orang itu akan bersedekah. Hilang satu tak jadi. Betul? Katalah peluang bersedekah ada, keinginan ada, malangnya tak ada kemampuan. Apa yang dibuat? Alah, nak sangat bersedekah. Peluang ada tapi tak mampulah. Gagal. Kemampuan ada, peluang ada, tapi tak ada kemauan. Ya, akhirnya jadi angan-angan majnin aja lah. Kalau lah ingin masuk surga, jadi ingin masuk bermodalkan angan-angan. Allah bagi dia kemampuan. Allah bagi dia peluang, tapi dia tak punya apa yang ada. Jadi 3 itu mesti ada.
Boleh jadi Allah telah bukakan bagi kamu 3 ini ada. Anda mampu untuk bersedekah? Ada. Allah bagi kemampuan. Allah bagi kita peluang untuk bersedekah? Ya, Allah bagi peluang. Dan awak sedang punya keinginan untuk bersedekah? Ya, ya Allah. Terbuka luas. Kita pun buatlah. Kita pun melakukan bersedekah. Betul? Tapi boleh jadi setelah kita bersedekah, melakukan ketaatan, wa ma fataha laka babul qabul. Sedangkan padahal boleh jadi Allah tidak membukakan bagimu pintu penerimaan. Pintu untuk Allah menerima amal kita ini masih tertutup. Sehingga sebaik apapun amalan kita, akhirnya sampai pada Allah tidak? Ya tidak, karena pintu penerimaan masih tertutup. Masih tertutup. Bila masanya pintu tutup, adakah Allah ini tidak adil memperlakukan hambanya yang buat baik dengan betul? Kenapa Allah tutup pintu penerimaan? Dia suruh kita buat baik, dia suruh kita buat taat, tapi kenapa pintu penerimaan tak dibuka juga? Kalau pertanyaan itu, jawabannya sebetulnya yang menyatakan pintu penerimaan itu belum terbuka, masih tutup, yakni diri kita. Apa agaknya yang menyebabkan pintu penerimaan tertutup? Kita belum punya iftikor tadi. Kelemahan diri. Kita belum mempunyai sifat iftikor. Kita merasa, oh saya buat karena saya hebat. Kita masih mendakwa perbuatan itu karena kita hebat. Kita sandarkan kejayaan beribadah kepada diri sendiri. Kita tidak menyandarkan kemampuan kita beribadah kepada adanya bantuan. Paham tak? Disinilah sebetulnya inti ibadah. Inti doa dipanggil idharu du'fi itu di sini nih. Hakikatul iftikor itu di sini. Tadi kata Ibnu Qayyim tadi. So itu kalau orang tidak lagi merasa berjaya melakukan ibadah itu karena bantuan dan pertolongan Allah, tapi dia mengklaim 100% itu karena dia, wah, ditolak. Iya. Saya selalu mengatakan, orang yang sudah sampai peringkat 9 jamaah sekalian, setelah ia berjaya melakukan ketaatan yang banyak, dia tidak akan melihat ketaatan yang dilakukannya. Tidak melihat amal ibadah yang dilakukannya. Tapi ia lebih melihat kepada adanya bantuan pertolongan Allah sehingga ia mampu. Kalau kita sentiasa melihat itu. An-nazar ilallah. Tumpuannya hanya kepada bantuan Allah. Kalau dia melihat diri sendiri pun yang dilihat la haula wala quwata billah. Aku lemah. Aku dhaif. Kalau aku dhaif, aku lemah, aku sedar, macam mana aku boleh buat sehebat ini? Oh, karena Allah. Nah, barulah pintu penerimaan tadi terbuka. Tapi kalau tidak, tertutup. Itulah namanya betul kata Cik Manan. Itulah namanya ujub tu. Jadi yang menyebabkan pintu penerimaan tertutup itu ujub itulah. Ujub itu kan menisbahkan nisbatul amali, menisbahkan amalan ila nafsi, kepada diri sendiri, bukan menisbatkannya kepada Allah yang memberinya. Wahal peluang, kemampuan, kesehatan, itu semua anugerah Allah. Hakikat diri kita ini dhaif. Hakikat diri kita ini la haula wala quwata illa billah. Sehingga segala-galanya yang kita lakukan ini bukan karena kita kuat. Macam mana kita mampu melakukan segalanya sedangkan kita dhaif? Oh, mampu karena Allah tolong. Sebab itu semua tadi datang daripada Dia. Inna lillah, semuanya milik Dia. Dan orang sebenarnya ikhlasnya luar biasa, ujub jauh. Sehingga amal akan diterima. Kalau tidak, penat nih jamaah sekalian kalau orang terus-terus begini nih. Tak penat macam mana. Dia hanya dia rajin
beribadah, rajin melakukan ketaatan, kan? Macam-macam amalnya, tetapi pintu penerimaan masih, coba, untung ke rugi nih? Rugi ke tak untung? Lebih malang, saya ulangi, lebih malang. Jika orang yang haknya rugi serugi ini tidak merasa rugi sama sekali. Semakin ia merasa bangga, membanggakan amalnya, justru ia semakin rugi. Sebab orang membanggakan amalnya, haknya orang itu lupa akan hakikat dirinya, yang dirinya itu adalah dhaif. Dia itu adalah fakir. Itu yang saya katakan tadi. Wahal kalau dia menyadari sifat kedaifannya, dia akan naik si Allah Subhanahu wa taala. Faham ini? Maksudnya pendek nih. Kata Muntiwaran nih. Boleh jadi. Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya, hidup sezaman dengan guru Ibnu Qayyim, Ibnu Taimiyah. As-Sakandari maknanya yang pasti bukan orang Ipoh lah. Mesir. Dia ulama tersohor pada zamannya di Indonesia, Al-Azhar. Ya. Sedangkan Ibnu Taimiyah ni, yakni orang Damsyik, Syria. Sezaman dengannya hanya yang Ibnu Taimiyah lebih tumpu kajiannya dalam masalah syariah. Sehingga pernah berjumpa dan pernah mengadakan satu perdebatan dengan dia, walaupun saling tidak menyetujui setiap pendapatnya, tapi saling menghormati. Karena memang yang dibincangkan oleh Ibnu Taimiyah tidak sama dengan apa yang diutamakan oleh Ibnu Athaillah. Beliau ini seorang mufassir, tapi merasa belum mendapatkan kepuasan dalam beribadah jika ibadahnya hanya semata-mata ingin sah. Contohnya solat. Untuk pastikan solat itu sah, senang atau mudah? Untuk pastikan solat kita sah. Senang ke mudah? Senang ya mas sekalian. Belajarlah kaifiahnya. Sallu kama ra'aytumuni usalli, yang hadis Nabi itu. Solat kamu seperti mana kamu lihat aku solat. Takbirnya macam mana? Rukuk macam mana? Wuduk macam mana? Bacaan macam mana? Sah solat kita. Tapi tiba-tiba si Ibnu Athaillah, solat ini memang pasti sah. Tapi solat ini kan bukan untuk Allah. Betul, solat dilakukan mesti kerana Allah. Tapi manfaat solat bukan untuk Allah. Allah tidak perlukan solat kita. Kita mau solat ke tidak, Allah tetap mulia. Jadi apa faedah solat untuk saya? Kalau saya hanya nak pastikan solat saya sah. Lalu dia ingin mendapatkan, mesti ada tujuannya nih. Kaji Al-Quran pula, rupanya ada aqimis sholata lidzikri. Solatlah kamu, dirikan solat oleh kamu supaya kamu sentiasa ingat. Rupanya zikrullah itu matlamat akhir solat. Masa solat mungkin zikrullahnya kuat kan? Masa solat kan kita ingatan kepada Allah kuat ke lemah? Atau paling tidak masa solat ada tak usaha kita untuk sentiasa ingat Allah dan tak nak ingat yang lain walaupun sering kali gagal. Maknanya masa solat saya yakin sejahil kita pun pasti berusaha kuat untuk tidak mengingati selain Allah. Tumpu walaupun sering kali gagal. Itu tak ada masalah lah. Tapi keinginan kita untuk ingat Allah dengan sangat kuat semasa solat itu tidak berlanjutan selepas solat. Ini masalahnya. Kenapa zikrullah kita selepas solat lepas salam dah macam tak? Macam berniaga lupa, macam kedua kahwin lupa, macam hari ibu lupa, hari keluarga lupa, masa mandi manda di tepian laut Caribbean lupa. Coba. Jauh. Tapi solat zuhur lagi, Allah ingat lagi. Jadi Ibnu Athaillah pikir, ini kurang dalam diri aku ni. Quran tak mesti lidzikri, mana lidzikrinya? Akhirnya coba iman, rupanya dalam Islam ada iman, ada Islam, ada Lalu beliau tumpu kepada ihsannya. Ya iyalah. Lalu itu Nabi bagi contoh. Nabi ini ihsannya luar biasa. Bayangkan ya. Kita kan disuruh oleh Nabi dari segi syariat, sallu kama ra'aitumuni usolli. Itu sahih.
Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Kalau kita mencontohi Nabi, salat Nabi dari segi zahiriah, insya Allah tak ada masalah. Tapi dalam hadis yang lain, dan hadis itu sahih juga, innama juli'atis salatu qurratu aini. Hanya saja salat itu dijadikan bagi aku, mana Allah yang dikatakan qurratul aini. Apa qurratul aini? Penyejuk hati. Maknanya sesuatu yang boleh mendatangkan kedamaian, ketenangan, kebahagiaan, kerisauan. Jadi kalau sehingga Nabi bila masuk waktu salat, bila dah di saf dah diusun, Nabi suruh Bilal, arih Nabi ya Bilal. Bilal, rehatkan kami dengan salat. Jadi salat itu bagi Nabi satu kerehatan, karena salat itu satu yang berikan. Dan bila Nabi kata salatlah kamu sebagaimana kamu lihat salat, sudahkah kita begitu yang ini? Salat betul-betul qurratu aini. Salat betul-betul sebagai rehat. Atau jangan-jangan salat masih dianggap bebanan. Nah ini yang membuat Ibnu atau Ilham merasa, apa? Jadi bukan tidak beralasan. Beliau lebih menekuni ihsan itu bukan tak beralasan. Merasa ingin meningkatkan kualiti ubudiyahnya. Dan ini memang tidak mudah kalau tidak dipelajari daripada bawah. Seakan-akan mengabaikan syarat, tidak sama sekali. Sama sekali tidak. Ihsan akidah tetap dijaga, tak boleh campur syirik sikit pun. Syariah tetap dijaga, tidak boleh campur bid'ah sikit pun. Tapi jangan berhenti di situ. Ada makom yang tertinggi namanya ihsan. Ihsan itu kait dengan hati ya Mas Kan. Semua sepenuhnya. Nak sebut ihsan pun silakan, sebut akhlakul karimah silakan, sebut tazkiyatun nafsi silakan, nak sebut qalbun salim sila, nak sebut tasawuf sila, itu hanya istilah. Jangan nanti gaduh istilah, saya tak suka, akhirnya tak belajar ihsannya. Ya rugi ya. Karena sudah tak suka akan istilahnya. Bagi saya tak ada masalah mau sebut apa istilahnya. Dan ini paling tinggi nih, sangat dalam nih. Iya ya. Apa artinya kita hanya buat yang disuruh, sebagaimana yang disuruh, dan kemudian lepas kita rasa bebas. Apakah itu tujuan Allah suruh kita solat? Sedangkan Allah ni tak perlukan solat kita. Walaupun Allah suruh kita solat kerana dia. Manfaat ibadah bukan untuk Allah. Manfaat ibadah untuk kita. Allah tidak akan mendapatkan manfaat sikit pun, atau madarat sikit pun, daripada perangai dan amal hambanya. Semua manusia kufur macam kufurnya iblis, kekuasaan Allah tidak terjejas sikit pun. Semua manusia mukmin seperti imannya malaikat Jibril, kemudian Allah pun tidak betapa. Itu dalam hadis qudsi, sahih hadisnya. Jadi kita yang fikir bila solat dia pastikan bukan yang penting ikut apa yang Nabi suruh, itu penting, tapi jangan berhenti di situ. Tanyakan pada kita, apa ya manfaat solat yang aku lakukan ini? Jangan. Kenapa ya? Dan satu dia manfaatnya, Quran kata, lidzikri. Betulkah kita ingat Allah ini dalam semua keadaan? Atau betul-betul kita rasa dekat dengan Allah dan merasa perlu ingat Allah hanya semasa solat? Berusaha suruh sampai pejam-pejam mata dah. Sampai walaupun sering gagal. Ya, tak masalah itu yang pasti ada usaha lah. Tapi dah assalamualaikum dah seakan-akan dah. Sehingga kata orang-orang tua lah, yang baik ni jamaah sekalian, bawalah apa yang kita rasa semasa solat. Yang kita alami semasa solat itu adalah kita bawa keluar solat. Jangan bawa yang kita rasa di luar solat dalam solat, kacau solat kita. Betul ya? Kalau kita membawa hati kita di luar solat, dalam solat, kacau. Allahu Akbar bukan ingat Allah. Ingat stalking kat mana lah. Ingat nanti jumpa orang mana lah. Sehingga solatnya macam dikejar apa macam tu. Coba kalau kita bawa dalam satu keluar solat. Oh, masa solat tadi. Kan paling tidak dalam solat ini yang perlu kita bawa keluar solat ya. Solat itu kan definisi fikahnya. Definisi fikah solat lah. Kata ulama fikah. Aqwalun
ucapan. Apa itu ucapan kan? Wa af'alun, perbuatan. Muftatahatun bitakbir, yang dimulakan dengan Allahu Akbar, takbiratul ihram. Wa muhtatamatun bitaslim, dan ditutup dengan salam, bisyara'itah maksusah, dengan syarat-syarat yang ditentukan. Itulah salat. Salat adalah ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan yang dimula dengan takbir, ditutup dengan salam, dengan salam. Itu salat. Walaupun adalah hati, makna niat itu pertanyaan saya. Karena salat itu ucapan, Fatihah, Allahu Akbar, ucapan, Fatihah, ucapan, doa-doa itu, tahiyat semua ucapan, salam ucapan. Ucapan-ucapan yang boleh kita ucapkan dalam solat hanya setakat yang diperintah oleh agama. Betul? Betul ya? Kita tidak boleh mengucapkan kalimat dalam solat sebaik manapun itu ucapan, kecuali ia disuruh. Betul? Tak boleh. Sami Allah. Kenapa kita baca Sami Allah liman hamidah semasa i'tidal? Ya, agama suruh Sami Allah. Nabi bagi contoh. Sejahil-jahil kita, insyaAllah tidak ada orang yang berani menukarnya dengan bangun daripada rukuk, kemudian Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, tidak ada kan? Lepas itu Assalamualaikum. Nabi kata salam-salam lah. Ditukar pula. La haula wala quwwata illa billah. Kenapa awak kata Innalillah itu Quran. Apa salahnya baca Quran? Bukan begitu cara berfikirnya. Innalillah memang Quran. Kan? Qul huwallahu ahad itu Quran. Tapi kenapa tak ada orang membacanya semasa i'tidal? Sejahil-jahil. Dia tahu karena dia bukan yang disuruh. Yang ditetapkan hanya Sami Allah. Itu ucapan. Dan ini adalah dibawa keluar solat. Lepas solat adalah kita ingat, oh ya, masa solat tadi saya sedar insaf hanya boleh berkata-kata setakat yang disuruh dan dibenarkan. Saya tak boleh bercakap melainkan yang disuruh. Pastikan di luar solat pun macam tu, mulut. Ini tak apa, ini lepas solat pasal tak apa, mau cakap bebas cakap. Nanti solat, apa maknanya solat kita? Sebab itu bila lepas solat, pastikan jangan mengeluarkan perkataan kecuali yang dibenarkan oleh agama. Ini masa solat khusyuk bukan Allahu Akbar. Lepas solat, leleh. Macam mana ni? Dan perbuatan, solat ada berdiri, ada angkat tangan, ada rukuk, ada sujud, dan kita tidak akan melakukan perbuatan dalam solat kecuali yang disuruh. Setiap satu rakaat hanya satu rukuk. Sehingga kita tak boleh melakukannya dua kali. Kecuali solat gerhana ya, itu lainlah. Kan rukuk itu baik. Kalau baik kenapa kamu tak rukuk 3 kali? Apa sebab? Karena ya Allah hanya suruh sekali. Sujud hanya 2 kali satu rakaat. Kenapa tak 4 kali? Tak boleh. Kenapa masih sujud kemudian duduk kemudian sujud? Kenapa tak terus? Memang gerakan kita sudah ditekan oleh agama. Jangan kita melakukan perbuatan selain yang disuruh. Nah, ini adalah kita bawa keluar solat. Masuk pasar, penceburi bidang apapun, jangan buat sesuatu kecuali yang dibenarkan oleh agama. Selamat kita. Tapi bila sudah di luar solat, buat sesuka hati. Masuk solat patuh kepada. Jadi solatnya tidak bersambung dengan kehidupan sehari-hari, sehingga solatnya putus. Itu kalau kita hanya mengutamakan aspek syariah dalam solat, tidak mengambil kira aspek ihsannya. Faham ya? Jadi kalau jadi macam memang jadi orang yang baik lah. Jadi orang yang baik. Sehingga kadang banyak orang melihat lain lah. Ini makhluk dua alam nih. Masa solat makhluk lain, masa di pasar makhluk lain. Hari itu masa tarawih makhluk lain khusyuk. Lepas itu masa ada kempen, makhluk lain pula. Coba macam mana?
Coba macam mana? Minta maaf ni bahasa kita ya. Jangan salah faham, ini bahasa kita. Kalau kita lah jadi malaikat, macam nak rekodkan orang ni? Ini makhluk apa ni? Dah mampu menjaga pantang larang ihram semasa ihram. Benda yang halal pun karena Allah kata jangan buat, kita tak buat. Wangi-wangian itu benda halal bahkan sunat. Karena ihram jangan buat, patuh. Kan? Jangan gunting rambut, jangan patuh. Semata-mata lillah. Tengok kepada masa ihram. Nak cakap jaga, nak itu jaga. Tapi lepas ihram lalu tanya, ini di tanah haram ke? Tak, ini dah Jeddah. Oh, di Jeddah. Saya ingat masih tanah haram. Keluarlah akhirnya, membawangnya. Masa di ihram, dia maka tak berani. Sebab apa? Yalah, ini tanah suci, jangan main-main. Kalau kamu cakap besar, bingung kamu. Nanti Allah tegur tunai tu. Jangan hina makanan. Kalau kamu hina makanan, nanti Allah tahan di kamu tu makan. Takutnya luar biasa ketika ihram di tanah suci. Dah sampai ke Jeddah. Lah, ingat masih di tanah haram, rupanya Jeddah. Balik asal. Coba macam mana ibadah yang seperti ini? Inilah yang perlu kita tingkatkan tu di situ je sebenarnya apa poin dia. Objektif kita belajar ini sebenarnya seperti itu. Ya. Bukan membetulkan syariatnya, sebab saya yakin jamaah sudah betul syariatnya ya. Dan yang sebetul. So, faham ya? Jadi rasa takut kepada Allah. Rasa takut jika amalnya tidak diterima karena ada penghalangnya. Orang yang melakukan kebaikan, selepas buat kebaikan itu ada rasa takut Allah tak akan menerima karena ada penghalang dan pahala dalam kita. Wih, lepas ibadah pasti menangis-nangis, bukan tersenyum-senyum. Ya, lepas haji menangis-nangis. Lepas tolong orang menangis karena takut Allah tak terima. Sebab apa? Pintu qabul belum terbuka. Dan tertutupnya puncanya daripada kita. Kita menisbahkan itu kepada kita. Coba perhatikan ayatnya yang dulu pernah sampaikan. Lihat surah Al-Mu'minun ayat 60. Al-Mu'minun ayat 60. Ini sebagian daripada sifat ahli surga ya. Sifat ahli surga. Jadi orang-orang yang layak masuk surga, jamaah sekalian, orang-orang yang layak masuk surga itu ada beberapa cirinya. Ada beberapa sifatnya. Salah satu daripada sifat, ini bukan satu-satunya sifat ya. Salah satu daripada sifatnya ialah walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Walladzina, dan orang-orang yang yu'tuna, mereka memberikan. Terjemahan harfiahnya memberikan. Terjemahan lebih luas melakukan, mengerjakan. Apa yang atau yang mereka telah berikan, atau apa yang mereka telah lakukan. Makna yang sederhana, dan orang-orang yang telah memberikan sedekah, membayar apa salah, bantuan, tolong orang. Itu maksudnya. Buat baiklah tu. Selepas melakukannya, selepas menolong orang, memberikan sedekah, bantuan macam-macam, pengertian lebih luas, selepas melakukan benda-benda yang baik kerana Allah, buat itu, buat ni, bakti pada mak bapak, boleh itu, boleh macam-macam lah. Wa qulubuhum wajilatun. Apa tu? Wa qulubuhum. Waw haliyah, dalam keadaan. Waw itu namanya waw haliyah. Terjemahnya dalam keadaan.
walhal, padahal, jadi keadaan lah. Dalam keadaan hati-hati mereka wajilatun, takut, khawatir, bimbang. Betul, bimbang. Tidak yakin. Iya ke tidak? Iya ke tidak? Itu maksudnya. Nak kata iya 100% pun tidak. Nak kata tidak 100% pun tidak. Itu wajilah. Apa namanya dia? Ibarat budak SPM, lepas habis SPM dah merasa menjawab semua pertanyaan tadi betul, tapi lepas habis SPM masih ingat sebelum mana lulus ke tidak ya, lulus tidak. Nak kata tak lulus cemerlang tidak. Nak kata lulus cemerlang pun tidak. Itu namanya hati yang wajilah. Seorang ahli perniagaan selepas buat proposal, dibantu oleh konsultan macam-macam, siap. Konsultan proposalnya pun setebal kitab Injil. Antar ke IPU, ya tebal lah pasal itu projek jutaan. Antar ke IPU. Dan konon dah IPU tu sudahlah di atas meja menterinya tu. Tapi selama ini masih lulus ke tidak, lulus ke tidak. Nak kata tak lulus sama sekali macam tak mungkin. Kan itu proses paling bagus. Nak kata pasti lulus pun tak juga. Hati macam itu namanya wajilah. Apa bahasa Melayunya? Bimbang ya? Lebih bimbang, khawatir, tak. Aja itulah. Tak yakin. Dan juga tak takut. Kalau takut sebenarnya itu maknanya dia pesimistik. Tak boleh. Kalau pasti dapat, itu namanya dah terlalu confident. Rojaknya berlebihan. Jadi orang ini berada di antara rojak dan khauf. Susah. Ini sebenarnya bab hati ya. Ini termasuk yang paling bijak menjelaskannya. Itu juga lah Ibnu Qayyim juga tuh. Jamaah sekalian, kita selalu mengenal ya. Ada istilah, ada rojak kan. Rojaun, harapan. Kemudian rojaun, kemudian sini ada khaufun, takut. Antara rojaun dan khaufun inilah wajilatun. Kalau rojaun itu mengharap memang harap dapat. Bapak yang kadang-kadang overconfident dulu lah. Dapatlah benda itu cia. Yang khaufun ini memang sampai pesimistik lah. Tak adalah, ini ilak lah. Tak ada apa. Takutnya pasti gagal, pasti. Kalau ada rimau tu, pasti kena ngap nih. Ini pasti jatuh di kapal terbang, pasal ada gini-gini ini. Jadi orang yang dalam hatinya berkumpul dua-dua ini, ada rojak pun ada, khauf pun ada. Di antara orang yang jiwanya berada di antara dua sifat itu namanya wajilah. Saya tak tahu bahasa Melayunya. Karena dulu pun saya tidak lulus bahasa Melayu. BM saya tak lulus. Karena tak ambil pun. Saya ambil BI. Bahasa Indonesia. Itu pun tak lulus. Saya pun tak tahu macam mana bahasa sendiri tak lulus. Bengkak pun ada. Rupanya susah. Betul. Ya, ini bukan kesombongan ya, tapi karena sudah terlalu. BI itu kan bahasa sendiri kan, bahasa ibunda misalnya. Tak lulus saya. Tapi bahasa Arab saya lulus pertama, yang lain belum lulus. Ya. Masa sampai degree dia pertama sekali lulus. Dan di sana selagi belum lulus kan ada yang repeat ulang, tunggulah sampai baru nanti ada graduation. Jadi jenuh nak menunggu sampai lulus. Kalau kawan tu sampai 7 kali ambil, nyanyi. Itu yang peliknya tu. Macam mana bahasa sendiri saya tak lulus? Ini di mana silapnya? Ya, rupanya ada sastranya lah, ada penggunaan itulah. Tahap penggunaan pada ke, di ke, kepada ke, dari ke, daripada. Oh, itu rupanya ada kaidahnya. Manalah saya tahu. Kalau di sini maknanya anak kepada ya. Kalau sini kata Ali itu anak kepada Ahmad gitu ya. Oh, macam boleh kepada.
Kalau Indonesia, anak bagi. Ali itu anak bagi si Ahmad. Di sini anak kepada ya. Nah itu gitu. Mana saya faham benar itu? Daripada. Kalau daripada mana mesti ada Dari tempat. perbandingan ya. Tuh, dari perbandingan. Maknanya ini lebih baik daripada gitu ya. Oh gitu. Dibeli pun dibeli daripada dapat daripada. Dapat daripada. Ya. Ya gitu. Dari tempat. Dari tempat. Kalau daripada. Dari orang Terengganu. Kalau daripada. Daripada ini bukan untuk membandingkan. Karena ada bandingkan. Kalau surat, saya menerima surat daripada. Oh bukan dari. Dari boleh. Dari kucing. Dari kucing. Kalau orang daripada. Oh gitu. Oh. Kucing dengan manusia lain. Oh kucing tempat. Saya ingat kucing. Oh. Oh mana kucing samalah dengan hantu Pontianak. Saya dapat surat dari Pontianak. Saya dapat dari kucing. Saya lagi dahsyat dari Pontianak lu. Lu kan ada tuh budak Sarawak membanggakan dirinya. Jangan main-main, saya anak kucing tuh. Kawan tuh, saya anak Pontianak. Lah Pontianak kan Kalbar. Kalbar. Kalimantan Barat mah. Wajilah. Jadi saya tak tahu, ya bimbang pun mungkin lebih dekat lah. Rojak pun tak sepenuhnya. Khauf pun tak sepenuhnya. Jadi perasaan di antara itu. Iya ke tidak? Iya ke tidak? Diterima ke tolak? Terima ke tolak? Ya benar. Annahum sunya mereka ila rabbihim, kepada Tuhan mereka rajiun, kembali. Tengok, ciri khas ahli surga. Salah satu di antara sifatnya. Orang-orang yang menjadi calon ahli surga itu, yakni orang-orang yang apabila selepas melakukan perintah Allah, selepas melakukan ketaatan, selepas memberikan bantuan ke buat itu maksudnya. Selepas melakukan babu ta'al, ketaatan dibuat itu. Bukan begitu confident Allah pasti. Bukan. Sebaliknya hatinya wajilah. Allah diterima tidak agaknya. Tapi kalau Allah tak terima, Allah dah berjanji. Sekecil apapun amal baik yang dilakukan, Allah akan gandakan 10 kali ganda. Takkan Allah tak terima. Tapi saya takut sebab Allah ni bukan hanya melihat perbuatan zahir aku. Bukan hanya mendengar suara aku. Allah mengetahui apa yang dalam. Kalaulah Allah mengetahui yang segini, macam mana? Jangan-jangan ditolak. Akhirnya orang ni wajilah. Sehingga selepas ibadah sebanyak manapun, dia tidak membanggakan ibadahnya karena dia sendiri belum pasti. Akhirnya lepas ibadah dia tak putus-putus, ya Allah terimalah ya Allah amalku. Jika salah ya Allah ampunkanlah. Walaupun amalku ya Allah tidak sebaik sebenarnya kau kendaki, terimalah ya. Merayu, menangis-nangis tuh. Itu ciri ahli surga karena dia menyadari kelemahan dirinya. Berbeza dengan orang yang tidak merasai iftikornya. Ya Allah, hamba udah baik tu, paling best tu. Amal ibadahmu ni, nepati hadis Nabi yang hambamu sudah baca. Ni. Jadi tak ada alasan untuk malaikatmu tidak merekodkannya. Wih, kurang asam punya orang. Betul amalnya itu sahih, sah. Tapi mungkin pintu babul qabul masih coba, tak rugi macam mana. So itu belajarnya mesti ditambahkan ihsannya diperdalam. Karena itu nanti penentu diterima atau tidaknya. Kalau belajarnya hanya peringkat syariatnya, itu hanya untuk menentukan sah atau tidak. Kan beza kan? Amal yang tidak sah memang tak diterima lah. Amal yang sah boleh jadi diterima, boleh jadi tidak. Karena bergantung pada babul qabulnya. Babul qabul dibuka atau belum? Terbuka ataupun belum? Sebab babul qabul berjadi masih tertutup. Yang penyebab ia tertutup ni dalam diri kita. Sebab itu Allah katakan ciri khas ahli surga itu
setiap kali melakukan ibadah, apa ibadahnya, dalam hatinya bukan dipenuhi dengan rojak 100%, sehingga tidak ada khauf, atau hatinya dipenuhi dengan khauf 100%, sehingga tak ada ruang untuk rojak, tapi yang ada yakni rojak, khauf, rojak, sehingga ada di tengah tuh. Rasa macam itu namanya wajilatun. Wajib. Itu. Jadi senang ya sebenarnya untuk jadi ahli surga. Kalau mau daftar, ini syaratnya. Kita kena register dahulu untuk jadi ahli surga. Tanamkan wajilah. Wajilah itu yakni perasaan di antara rojak dan rojak semata-mata tak ada khauf, tak boleh. Khauf berlebihan, rojak hilang pun tak boleh. Yang bagus tuh wajilah. Jadi wajilah itu gabungan atau lebih tak berada di antara keduanya. Ada unsur rojaknya, tapi juga ada aspek khaufnya. Ini ciri ahli surga. Sebab apa? Di dunia mungkin dia yakin itu sah. Ya. Berdasarkan peraturan-peraturan syariat, ibadahnya sah. Tapi kan Allah Maha tahu apa yang dalam hati kita. Nah, sebab itu dia kata wajilah tadi kerana annahum ila rabbihim rajiun. Mereka yakin bahawa suatu saat akan kembali kepada bila di hadapan Allah tu Allah tidak tanya yang zahir. Saya ulangi ya sekalian. Bila sudah di hadapan Allah tidak melihat yang zahir semata-mata. Ingat hadis sahih yang telah kita pelajari sama-sama dan saya kira sudah dipelajari mana-mana, hanya mungkin kurang di-highlightkan. Siapa manusia daripada zaman Nabi Adam hingga siapalah yang terakhir nanti yang mula-mula diadili oleh Allah di akhirat. Yang mula-mula diadili. Fir'aun ke, Namrus ke, Qabil ke. Yang mula-mula diadili, dihadapkan ke mahkamah Allah. Nabi Muhammad, kasihan Nabi Muhammad orang tertuduh. Kasihan Nabi Muhammad orang tertuduh. Siapa? Umat terlalu umum, umat Nabi Muhammad berbilion. 3 orang. 3 orang saja. Pertama asyahid, orang mati syahid. Kedua orang alim. Ya, berilmu, faham Quran, faham hadis, faham bla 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 bla. Ulama lah itu mudahnya. Lebih mantap lagi dipanggil alim ulama. Melayu ni kena mantap. Alim tu mufrad, ulama tu jamak. Jadi alim ulama. Kalau seorang sebenarnya alim, tapi Melayu ni pelik, dia tu seorang ulama. Itu salah tu dari si grammar. Ada ke dia seorang ulama? Seorang tu alim, kalau ramai ulama. Ada ke seorang ulama? Nah itulah. Sama dengan jiran tetangga. Dahlah jiran itu jiran, tetangga itu jiran. Ditambah pula para jiran tetangga. Jiran itu jamak. Kalau seorang namanya jarun. Jarun seorang. Kalau banyak kanan kiri di mana? Jiron. Jadi Melayu ini suka yang jamak-jamak tu memanglah. Suka yang jamak jiran. Yang ketiga, qari'ul Quran. Pembaca Al-Quran, orang yang mahir Al-Quran. Yang pertama syahid, yang kedua qari'ul Quran, paham Quran, alim lah tu. Paham Quran, ni lah ilmu agama paham. Yang ketiga jawad, dermawan. Nomor 2 dan 3 tadi sama semua. Orang yang alim Al-Quran, yang dia dermawan. Lawannya Haji Bahil alias Loke bin Kedekut. Jadi rupanya diadili oleh Allah yang pertama bukan orang kedekut, tapi orang dermawan. Bahasanya jawad. Jawad. Ini 3 orang. Jangan lupa ini hadis sahih. Orang yang mula-mula diadili dihadapkan ke mahkamah mahsyar. Yang pertama syahid. Kalau seorang lah. Seorang syahid. Kalau jamak syuhada. Jangan dia itu seorang syuhada. Itu salah lagi.
Kedua, qari'ul Quran. Orang yang fasih, yang qari, pembaca, faham, alim tentang Quran. Ya, orang alim lah. Pakar Al-Quran pun alim. Bukan hanya orang baca Quran, alim. Yang ketiga, yakni jawad. Jawad, dermawan. Bukan orang lokek yang diadili pertama sekali. Ini yang pertama sekali. Yang lain masih menunggu giliran. Ini bermakna 3 orang ini istimewa lah. Sangat istimewa. Istimewa karena dapat giliran pertama diadili. Kesnya kan istimewa. Yang lain menunggu kan. Tapi sekaligus dialah orang yang paling celaka. Kenapa? Karena setelah diadili oleh Allah, ketiga-tiga ini dihumban dalam neraka. Ya, dihumban dalam neraka. Pertama diadili dan ternyata termasuk ahli neraka. Subhanallah wa a'udzubillah tumadzubillah. Hadisnya panjang tapi saya ringkas begini. Awalu ma yuqta, awalun nasim yaumil qiyamah. Manusia pertama, awalun nas yuqta. Manusia pertama yang akan dihakimi, diadili, dimasuk mahkamah Allah di akhirat, yakni satu syahid. Syahid dihadapkan kepada Allah, lalu Allah tanya. Allah sebutkan nikmat-nikmat yang Allah sebutkan berikan pada orang ini. Nikmat umur, nikmat tenaga, nikmat segala nikmat. Fa'arafahu, lalu si syahid tadi mengakuinya. Benar ya Allah. Engkau telah memberikan nikmat padaku di dunia seperti ini. Semua telah diakui. Tidak ada satu pun yang dinafikan oleh syahid. Bagus ini syahid nih. Orang ini bagus. Lalu Allah tanya. Kamu gunakan untuk apa nikmat-nikmat itu? Ditanya. Kan dalam Quran ada. Walatus alunna yawma idzin anin naim. Kan? Hari kiamat nanti. Allah akan soal tentang nikmat. Jadi Allah tanyalah. Nikmat umur, nikmat rezeki, nikmat harta itu dahulu kamu gunakan untuk apa? Ya Allah, ujahidu fihi fik ay fisabilik. Ya Allah, aku gunakan umurku, kesehatanku, waktuku, hartaku untuk berjihad di jalanmu. Menegakkan agama kamu. Memusuhi musuh, melawan musuh-musuh kamu. Peranglah maksudnya. Hatta istashhadtu. Sehingga aku mati syahid, ya Allah. Itu pengakuan si syahid. Dan betul memang masa dunia dia matinya dibunuh oleh orang kafir. Mayatnya pun diuruskan sebagaimana layaknya orang mati syahid. Tak dimandikan, dikapankan dengan baju yang belum ada darah, tak disolatkan. Semua orang kata syahid, syahid, syahid. Itu pengiktirafan manusia di bumi. Kubur pun kubur syahid. Dan boleh-boleh saja karena itu zahirnya. Dari segi zahir, orang ini syahid. Dan dia pun buat pengakuan di hadapan Allah. Aku mati di jalanmu ya Allah. Hatta istashhadtu sehingga aku mati syahid. Apa respon Allah? Kadzabta. Kau bohong. Seluruh manusia kata syahid, kau bohong. Aku tahu engkau berjuang di jalanku bukan karena aku. Bukan karena aku. Li'ayyu qala annaka jari. Kamu berjuang dahulu menjadi orang kafir agar kamu dipanggil, diberi gelaran oleh orang-orang lain sebagai pahlawan lah, pemberani lah. Pendek kata, orang ini rupa-rupanya niatnya dahulu masa berjuang bukan lillahi ta'ala, tapi sudah bukan karena Allah. Dan Allah tahu itu. Allah tahu. Lalu amal sahihnya dihaumban, dicampak kepada muka orang ini. Tuma putur kafinar. Orang ini masuk neraka. Tengok. Jadi saya kata tadi, Allah bukan hanya melihat gerakan luaran kita ini. Solat Anda betul karena dah menepati ini. Tak betul macam mana. Tapi Allah kan melihat apa yang dalam hati kita. Jadi maksud saya, jangan hanya berhenti Islamnya, syariatnya, tapi tidak masuk dalam ihsannya. Begitulah maksud saya berkaitan dengan ayat ini. Jadi pintu qabul ditolak. Walaupun dia telah melakukan ketaatan. Dihumban dalam neraka ni orang mati syahid. Si pembaca Quran orang alim demikian juga ditanya.
mengakui segala nikmat yang Allah berikan. Lalu ditanya Allah, untuk apa? Untuk belajar Al-Quran, ya Allah, untuk mengajar ilmu, untuk bla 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 bla. Keranamu ya Allah. Allah kata kadzabta, kau bohong juga. Niat kamu dahulu bukan karena aku. Tapi li'an yuqala annaka alim. Yakni tujuan kamu supaya kamu dipanggil orang alim, dipanggil orang hebat, dipanggil orang ini. Maknanya niatnya sudah lagi bukan humban dalam neraka nih. Orang ulama ni, alim ni. Yang kamu pula macam mana? Ya, aku sedekahkan ya Allah semua. Rezeki yang kau berikan kami bagi orang lain, kami share dengan orang lain, kami pantang dengar aja orang susah, kami datang ke sedekah. Dan Allah tahulah itu semua, memang itu yang dilakukan. Orang di dunia pun, jirannya pun menyaksikan orang yang dermawan. Semata-mata ya Allah kami lakukan karena engkau. Allah kata bohong. Engkau bohong. Kau lakukan semua itu supaya kamu dipanggil orang yang dermawan. Dan kamu sudah dapat balasannya. Kamu sudah dapat gelaran pahlawan. Kamu sudah dapat gelaran alim ulama yang disegani. Kamu sudah dapat gelaran dermawan. Tapi aku tahu yang kau lakukan bukan karena itu tujuan. Dan kamu sudah dapatkan itu semua di dunia. Di sini kamu tidak dapat apa-apa. Ketiga orang dihumban dalam neraka. Ini orang pertama masuk mahkamah Allah dan masuk di neraka. Bayangkan. Bukan Fir'aun. Itu hati-hati. Bila bab hati je masih perkara yang sangat penting. Sangat penting. Boleh jadi karena riaknya, boleh jadi karena sum'ahnya, boleh jadi ujubnya. Ini musuh yang luar biasa itu. Sangat luar biasa. Orang beramal, tapi ada riak, ada sum'ah, ada ujub. Pintu amalan terbuka seluas-luasnya, tapi pintu penerimaan tertutup. Kalau orang mati syahid pun boleh dihumban dalam neraka. Karena hatinya tidak betul. Apalagi amalannya hanya solat tarawih. Alah. Solat tarawih itu pun sempat gaduh dengan masjid sebelah. Karena sebelah 8, sebelah 10. Gaduh. Sebelum solat itu sudah gaduh. Lepas solat pula, balik pula. Apa Rasulullah ini? Di mana kita berada? Betul, jangan menakutkan cara ibadah kita kalau kita kaji lebih jauh. Kalau tak sampai ke situ, menakutkan. Akhirnya kita penat nanti. Dulu sebelum solat sudah gaduh. Lepas solat tu masih apa ni tengok ni. Solat tu macam ni. Kadang tengah solat pun di surau pun jadi macam jadi orang apa namanya? Jadi mandor, memonitor orang solat. Solat bukan lillahi ta'ala, sempat memperhatikan orang depan solat. Lepas solat tegur, tadi solat tu tak betul tadi, kenapa tahiyatnya macam tu? Macam mana awak tahu? Ya, saya di belakang awak, saya nampak. Rupanya dia cari kesalahan orang solat sebelahnya. Ini solat menyembah Allah atau solat sedang? Allahu Akbar walillahilham. Ingat. Setan sangat bijak masuk dalam tubuh badan kita. Ya. Nabi pernah ingatkan kepada salah seorang istrinya. Inna syaitan yajri majrod dam. Min bani Adam. Semua setan itu boleh mengalir, berjalan dalam diri anak Adam melalui majrod dam. Saliran darah. Maknanya ikut darah. Kan darah ini mengalir seluruh tubuh. Ya setan boleh lah. Darah itu benda yang nampak. Itu material yang nampak. Sedangkan setan daripada api. Jadi lebih halus bahannya. Senang lah nak masuk. Jadi sangat luar biasa. Sebab bab hati ini. Patutlah ulama-ulama hebat dahulu. Tak kira ulama yang sangat terkenal dalam kegigihannya membentas syirik daripada akidah. Membentas bi'ah daripada syariah. Ataupun yang lain, semuanya sangat mengambil berat tentang masalah ihsan. Ya, contohnya ini. Iftikor. Tadi saya katakan ya. Sifat lemah manusia ini, saya ulangi, bukan kehinaan bagi manusia. Bukan. Justru Allah ciptakan manusia dalam keadaan seperti itu. Yakni ia ada sifat letak kemuliaan manusia di sisi Allah. Jika manusia menyadarinya dalam semua hal. Sebab jemaah sekalian, kalau kita ini tidak merasa lemah jemaah sekalian, tidak langsung merasa lemah, mana merasa apa ya? Hebat belaka lah.
Tak rasa apa? Tak rasa lemah. Sentiasa benar belaka. Nabi pun ingatkan kita ya. Dalam hadis sahih. Hadis hasan lebih tepatnya. Maksudnya dinilai hasan oleh Nasir Albani. Dalam Sahihul Jami' daripada Anas bin Malik. Apa sabda Nabi? Lau lam takunu tudnibun. Wahai manusia, wahai sahabatku. Kalaulah sekiranya kamu ini tak pernah berbuat dosa sepanjang hayatmu. Nabi suka tak suka agaknya? Wahai sahabatku, jika sekiranya kamu ini tak pernah berdosa sepanjang hayatmu, itu kira orang baik ke tak baik? Baik. Jika sekiranya ini tak pernah buat dosa, baik ke tak baik? Jawapannya hanya baik atau tak baik? Baik. Pertanyaan kedua, Nabi suka atau tak suka jika seluruh umatnya tak pernah buat dosa? Nabi suka tak suka? Jawapan itu kan andai kata. Tapi kalau tanya Nabi, aku tak suka. Ya, Nabi tak suka. Bila Nabi tak suka, adakah bermakna Nabi lebih suka umatnya buat? Tak juga. Sebab Nabi mengkhawatirkan apa? Begini. Jikalau kamu tidak pernah melakukan dosa sekalipun sepanjang hayat kamu, la khiftu alaikum ma huwa akbaru min dalik. Sungguh pasti aku takut terhadap kamu yang lebih besar daripada itu. Karena ada suatu bahaya yang lebih besar akan mengancam kamu jika kamu tak pernah buat dosa. Kan pelik ucapan Nabi ini. Orang dah tak pernah berdosa, bahaya apa lagi lah. Yang macam adakah neraka? Tak mungkin kan. Macam mana masuk neraka? Kan? Tahu tak, jika kamu tak pernah berdosa, justru aku takut. Khawatir. Khiftu itu takut. Bukan khawatir aja. Akan menimpa kamu sesuatu lebih besar daripada itu. Sahabat pun rasa pelik. Ya Rasul, apa lagi ya Rasul? Kita semua dah baik. Apa lagi yang engkau khawatirkan menimpa kami? Sahabat pun pening. Kita lagi lah phoning. Nabi jawab rupanya yang sahabat tak terfikir langsung. Sesuatu yang paling aku takuti terhadap kamu, jika kamu tak pernah buat dosa, al-ujbu, al-ujbu, al-ujbu. 3 kali Nabi berkata. Ujub, ujub, ujub. Kamu pasti akan diserang ujub. Apa tadi ujub? Kan gitu kan? Iya, ya orang tak pernah buat salah. Ada orang ujub karena kejahatannya. Ada orang jahat kemudian ujub. Bangga aku tengok ni siapa ni gue. Ujub itu pasti. Ujub itu menyerang orang baik atau menyerang orang jahat? Serang orang baik. Menyerang orang taat, bukan menyerang orang maksiat. Sebab itu Nabi kata, kalaulah kamu ini tak pernah buat maksiat sekalipun, aku takut kamu akan diserang musibah yang paling dahsyat, namanya ujub. Dan bila kamu ujub, ibadahmu selama manapun semanapun elak. Iya. Sebab itu kita dicipta oleh Allah punya bakat untuk buat dosa. Itu kehendak Allah. Tapi bakat itu jangan kita jadikan alasan untuk kita mewajarkan dosa. Sebab apa? At-taib minadz dzambi kaman la dzambalah, kata Nabi. Orang yang bertaubat daripada dosa itu macam orang tak punya taubat. Atau aja tak punya dosa. Orang yang bertobat daripada dosanya macam orang yang tak punya dosa. Karena dosanya dah terhapus kan? Tak buat dosa, tak ada dosa lah. Terlanjur buat dosa, ada dosa lah. Kemudian bertaubat, hilang balik ya. Bahkan makom orang yang bertaubat daripada dosanya lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Ada faham ini? Makom, ini sudah sampaikan dahulu nih. Makom maknanya, makom ya, tingkat kedekatan hamba dengan Allah itu makom lah. Tingkat kedekatan hamba kepada Allah itu makom. Makom seorang manusia, hamba,
setelah bertaubat daripada dosanya lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Itu ada dalam surah tafsir daripada surah Al-Furqan itu. Saya tidak perlu mengulangi. Ada dalam tafsir Al-Furqan. Kalau jamaah ingin tahu tafsirnya, ya pergi aja Bangsar, ada itu. Ya. Jadi jangan difikir dosa itu tidak memberi apa manfaat. Allah ciptakan kita lemah dan sebab kelemahan itu kita ada kemungkinan buat dosa. Itu justru adalah saya kata tadi cara Allah hendak mengangkat darjah hambanya. Yang kita tak boleh itu jangan kita jadikan alasan. Mentang-mentang Allah jadikan kita lemah, Allah berikan kita potensi buat dosa. Lalu ini kita jadikan untuk mewajarkan dosa kita. Itu yang salah bin keliru. Lah kan kita memang lemah, mesti salah lah. Jadi salah tak perlu dikeji. Memang manusia itu salah. Bukan begitu cara. Itu ada penjelasannya tak sempat insyaAllah saya sampaikan. Sambungan ini. Ini ada sambungannya nih. Apa? Rubama futiha laka babul qabul. Babul ta'ah. Wama futiha laka babul qabul. Ini ada sambungannya. Sambungan yang saya sentuh sedikit ini tadi. Ada kaitan dengan sebagian taubat tadi dengan kemelahan tadi. Yang awal itu saya nyatakan sifat lemah, sifat dhaif, sifat apa tadi lupa, sifat apa tadi ajul apa. Itu memang sifat kekurangan, betul. Itu kehendak Allah, betul. Tapi ia bukan sebagai bukti bahwa ia sebagai sifat kehinaan, bukan. Bukan sebagai kehinaan. Justru dengan sifat-sifat kelemahan itulah Allah hendak mengangkat darjah manusia melebihi daripada darjah makhluk yang lainnya jika manusia menyadarinya. Itulah. Tapi kalau tidak menyadarinya, walaupun waktu asalnya sudah tinggi, boleh masuk ke neraka. Contohnya orang mati syahid. Orang mati syahid kan tinggi makomnya ini kalau dari sisi syariat. Tapi macam mana boleh diumbar dalam neraka? Karena tadi lupa tadilah. Sepatutnya bila buat amal tu wajilah qulubuhum. Allah terima ke tidak terima. Sehingga berusaha menjaga betul-betul agar amalnya diterima. Jangan sampai niat itu lari. Karena wajilah tak ada, neraka lah. Alim wajilah tak ada, neraka. Mentang-mentang alim tak apa, orang alim boleh. Orang alim ni boleh salah, kamu tak alim tak boleh. Orang alim boleh buat salah sebab orang alim kalau salah pun tahu cara bertaubat. Kalau orang awam jangan pandai-pandai buat dosa. Orang awam ni dah buat dosa dah lah tak reti cara taubat. Orang alim ni reti cara taubat. Sebab itu kalau orang alim salah berdosa itu biasa. Wah itu dah mengajar ajaran yang paling sesat itu. Jadi Allahu Akbar. Justru semakin tinggi makom seseorang, ya semakin tak bolehlah buat salah walaupun sepatutnya begitulah. Bukan malah kita ni orang alim, banyak tahu ni, tahu agama selok boleh tambah. Jadi kalau buat salah pun tak apa. Kita tahu caranya macam mana. Kita ni pakar renang, cikgu renang, profesional. Semua perang dunia ni saya mengajar. Jadi saya tak takut nak tenggelam di laut karena saya tak boleh cakap begitu, tak boleh. Itu menyesatkan ucapan seperti itu. Sehingga kadang-kadang kan begitu kan masyarakat. Bila orang alim buat salah, dianggap wajar. Kalau orang tak alim buat salah, dianggap apa? Kalau orang alim buat salah, dianggap wajar. Kalau orang awam buat salah, dianggap kurang ajar. Macam mana dia? Tak, cara berfikir itu kena. Jamaah sekalian, kan cara berfikir kita itu sebenarnya manifestasi daripada apa yang kita yakini kan. Bila cara keyakinan salah, berfikirnya salah, tindakan kita pasti salah. Itu saling berkaitan dah. Tidak mungkin orang berfikir salah buat betul, tidak mungkin. Jadi fikir mesti betul dulu. Betul. Boleh ya? Difahami? InsyaAllah ya. InsyaAllah, mohon pada Allah dimudahkan. Jadi itu saja yang masih sempat disampaikan. Dan saya beritahukan lepas ini kita cuti 2 kali ya.
25 dan 1 Januari. Jadi 2 kali insya-Allah bila diizin oleh Allah kita akan mula 8 tahun depan. Jadi cuti 1 tahun lah. Jangan ditanya ke mana Ustaz Bersih. Cuti 1 tahun. Jangan ditanya ke mana. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.